الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. قال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: اتقوا المزاح فإنه يذهب المروءة. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: اتقوا المزاح, забарах, бекаш барах ларлуш хилалаш, فإنه يذهب المروءة, иза стагал йойуш хӀума ду шуна аьлла. ТӀаккха тахана цхьа нах бевлла вайн, и стагалла шайгахь хилла йоцуш болу пранк йо шаьш бохуш цхьа пайда боцуш осал лелаш. Амма цаьргахь йоцу стагал йийцаре хьашт дац вай, хӀунда аьлча иза царна шайна а хууш ду, цара шаьш къобалдеш хила дезаш хӀума а ду иза. Делахь вай дийцаре хьашто ерг, вай бала кхача дезарг, и нах нохчийн къоман цӀарца осал лелаш, цара бехдеш дерг, пайда боцуш гойтуш дерг а, нахана осал гойтуш дерг а вай къам дуй хаа деза вайна. Цу хӀуманна бала кхача а, цунна сагатдеш хила деза вай. Шен къоман цӀе ларъе бала кхочуш хила везаш ву стаг, вай дайша ма-ларъярра. Шен къоман цӀе бехъеш, шегара ша хӀума долуьйтур дац бохуш Ӏийча кхачам бац цунах. Шен гонахьа долчун тидам беш хила везаш ву. Шен къоман цӀе бехйийр йолуш дерг долуьйту шен гонахьа цхьаъ валахь, иза сацош хила везаш ву. Иштта ларйина ду и хӀумаш вай дайша. Иштта цара и хӀумаш ларйина ца хиллехь, нохчалла боху хӀума тоххара дӀадаьлла хир дара вайн юкъера. Шегара хӀума ца даьллачхьана бохуш, паргӀат а ваьлла Ӏийча гӀуллакх ца хуьлу цунах. Хьан къоман цӀарах осал лелаш, пайда боцуш лелаш цхьаъ валахь, цо дойуш дерг шен сий ма дац. Цу тайпа осал лелачу нехан сий дан а дац. Цо дойуш дерг хьан къоман сий ду. И осал лелаш наха йоккхуш ерг а цуьнан цӀе ма яц, наха йоккхуш ерг хьан къоман цӀе ю. Цундела и хьайн къоман цӀе ю ахь ларъе езаш ерг. ХӀора а шена гучехь я ша тӀекхоччехь цхьаъ осал лелаш шена гича, шен къоман сий лардархьама, шен тӀекхуьу тӀаьхье а кхуьнах тера осал ца кхиийтархьама, цу хӀуманна сагатдеш и осал лелаш верг сацош хилла вай дайша. ДӀавало, осал хьайн лаахь, хьайн чохь лелар ву, хьо бахьанехь сан къам ма бехде, тхан тӀекхуьу тӀаьхье а ма талхае олий, сацош хилла. Цундела и осал хӀумаш ца хилла вай къоман юкъахь хӀинццалц. Кхечу къаьмнаш юкъахь, вай лулара къаьмнаш юкъахь уьш даьржина доллушехь, вай къоман юкъахь ца хилла уьш иштта ларош хиллий дела. Вай къоман юкъахь осал нах боцчий, пайда боцу нах боцчий ца хилла дац уьш. Пайда боцу нах, осал нах даиман хилла бу, массо а къоман юкъахь а хилла, даим хир болуш а бу уьш. Делахь вай дайша иштта осал лелаш верг, пайда боцуш лелаш верг сацош хилар бахьана долуш, и осал хӀумаш вай къоман юкъахь даржа ца даьржина. ТӀаккха уьш даржа ма ца даьржа, осал нах сов-сов цхьа а ца хилча даьржа-кх. И осал нах шайна ма-луъу осал лела, пайда боцуш лела Ӏадбитча даьржа-кх. ТӀаккха иштта и осал нах гуш хьалакхуьуш долу бераш цаьргара масал оьцуш, церах тера кхуьу. ТӀаккха царал тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу чкъуран юкъахь кхин а алсам бовлу и осал берш. ТӀаьххьара дерриге къам иштта осал довлу. Ткъа тахана цу тӀе доьдуш ду вай хьал. Вай дайша санна и осал лелар совцош стаг вац, цундела уьш совбуьйлуш бу. Вай къоман юкъахь цкъа а хир дац, вай наха цкъа а лелор дац мел моьттинарг цхьаьна гучудуьйлуш ду-кх вай къомехь. Воккхачунна, жимачунна самукъадалар Ӏовдал нахаций, кӀала цӀулашций, осал, пайда боцу лела нахаций ду-кх. И дерриге а гуш, оцу юкъахь хьалакхуьуш долу хӀинцалера чкъор кхин а осал кхуьур ма ду нагахь хӀорш совцо цхьа а ца хилахь. Ахь мел чӀогӀа сайнаш лелар бац иштта осал, ас магуьйтур дац, сайнаш иштта хир бац бахахь, хир бу. ХӀунда аьлча кхуьуш долу бер шен гонахь долчу хьолах тера кхуьуш ду. Иштта бен берийн кхин а агӀо бан а бац. Цундела ларйина ду и хӀумаш вай дайша. Шайн тӀаьхье кху осал нахах тера ца хилийта, церах ца Ӏамийта и осал нах совцош хилла. Нахана юкъахь уьш осал лоьлуьйтуш ца хилла. И осал шеца лелаш валахь я нахаца осал лелаш валахь, шен гиначо сацош хилла иза. Корта а бой, тӀехволий дӀавоьдуш ца хилла. Цундела аьлла пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стаг шен накъостий дин тӀехь хуьлу, шен накъост верриг хуьлу бохург ду иза. ТӀаккха хӀокху дерриге осаллий, пайда мел боцу хӀуманна юкъахь хьалакхуьуш долу бер иштта бен кхин а агӀо ма бац цуьнан. И нах совца ца бахь, вай къам дуьненна хьалха, нахана хьалха пайда боцчий доккхуш, осал доккхуш, вай къоман цӀе бехъеш, вай тӀекхуьуш долу чкъор иштта осал, пайда боцуш кхуьур долуш хьал ду иза. И забарш я бохуш, и пранкаш я бохуш, и пайда мел боцу осал хӀумаш лелош верш, уьш цхьа иттех, ткъех стаг вац верриге а. Цу иттех стаге дуьнено а сий деш долу къам пайда боцчий ца доккхуьйтуш, и нах совцо цхьа а вац те вайна юкъахь? Тахана интернет чу валахь, дог гӀийладарг кхералур волуш хьал ду, верриге спорт, леташ, спортсмен, штанга ойбуш, хӀора а шен пхьарс гайта гӀерташ, тӀелетта футболка юха суьрташ чу кхуьйсуш, 1 сантиметр шен пхьарс тамбеллехь керла сурт доккхий чу кхуьйсуш, къаьхьа де ду интернет чохь дӀадоьдуш дерг. Делахь кху тайпа осал нахана лерг юххе хӀума тоха йиш ца хилча, хӀун до цу спортах я цу онда пхьарсах? Цкъа шайна лерг юххе хӀума кхетахь, кхин цкъа а пранк боху дош багах доккхур долуш нах бац и лелош берш. Уггар цецволуш дерг нахана юккъехь я нах боццушехь шена вевзаш воцу, цхьамма тӀе а веана, цхьа ца оьшуш я осал пайда боцу забар йитина шега. ТӀаккха вукхо пранк яра хьуна аьлча, дика ду олий, цунна мага а дой, дӀавоьдуш волчух волу-кх цец. Стаг волчу стага магуьйтур дац шеца цу тайпа дерг. Я шена хьо стаг хеташ хилча, и хьоьца пранк йо ша аьлла тӀе а вогӀур ма вац. Хьо стаг а ца хетта, хьо атта а хетта, хьоьца чекхдер ду шен олий, дуккха а дӀасалелаш болчу нахана юкъера хьо харжа а хоржий вогӀуш ма ву и хьуна тӀе. Шена цхьа серьёзный хетачунца я шен чекхдер дац аьлла хетачунна тӀе гӀур ма вац и. ТӀаккха хьо стаг ца хетта, хьо атта а хетта, хьайна тӀе а веана пранк ю бохуш и осал лелаш валахь, ахь гайта цунна хьо стаг вуй. Аса лерг юххе хӀума а тохий. Нагахь ца гайтахь, тӀаккха хьо боккъал а вац стаг, цу тайпа осал хӀумаш хьайца лело магош волу. Кхин хӀума ца хилча, нехан сий тӀе кхийдар ду и стаг, хӀоттахь юьхьӀаьржа а хӀоттош, хӀоттахь холча а хӀоттош, цунна ца оьшу, цунна ца еза, цунна забар яр, цунна сий тӀе кхийдар ду. Ткъа нехан сий тӀе кхийдар хьарам ду, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه». Бусулба стагана хьарам ду бусулба стеган цӀий а, цуьнан даьхний а, цуьнан сий а аьлла. Бусулба стеган цӀий Ӏанадар хьуна хьарам ма-хиллара, бусулба стеган даьхний тӀе кховдар хьуна хьарам ма-хиллара, хьуна хьарам ду бусулба стеган сий тӀе кховдар а. Цул а сов боьха керста нахера схьаэцна керстанехан хӀума ма ду иза. Нохчийн къоман юкъахь я бусулба нахана юкъахь цкъа а ца хилла пранк ю хьуна бохуш осал забарш еш цу тайпа осал нах. Цу керста нахах, цу гӀазкхех тера доцуш вайгахь цхьа хӀума дисарна кхоьруш бала бохкуш бу-кх вай цхьаболу нах. Ткъа керста нахах тарвалар хьокъехь пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьана нахах тарвелларг уьш берриг ву иза. ТӀаккха цу тӀе и тайпа осал лелаш болчу нахана тӀехуьттуш забар йича хӀун ду, вай дайша йина-кх забарш, пайхамара еш хилла-кх забар бохуш къамелаш дан гӀерташ нах хуьлу-кх. Дера ца йина-кх вай дайша-м, нохчийн дайша-м ца йина цу тайпа осал забарш, цу тайпа осал пайда боцучу нохчийн дай-м ца лелла забарш йо шаьш бохуш. Боршанех доьзалехь кхиъна долу бер а лелор доцу осал хӀумаш ма ду хӀокхара лелош дерш. Нохчийн дайша-м ца лелийна цу тайпа хӀумаш цкъа а. Пайхамара а я цуьнан асхьабаша хӀетте а ца лелийна. Вай дай, пайхамарий, асхьабий забар ярий шайн барам хилла. Нахана юкъахь забарш ю бохуш осал ца лелла. Уггар чӀогӀа забар еш хилчий, шайн накъосташна юкъахь, шайна юкъахь, нах боццушехь еш хилла шаьш уггар оьхьаза еш йолу забар а. Бераш лелор доцу осал хӀумаш лелош, уьстамат деш, и дуьнен гойтуш, нохчийн цӀарах и дерриге интернет чу а дуьллуш, нохчийн къоман сий дойуш, сий бехдеш, нохчийн цӀе бехъеш, осал лелаш бу-кх и нах. И хӀума мичахь лелийна вай дайша? Пайхамар еш йолу забарий шен барам хилла, шен ларош дозанаш хилла. Осал пайда боцу забарш ца йина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يحل لمسلم أن يروع مسلما». Бусулба стагана хьанал дац хьуна, бусулба стагана мегар дац хьуна кхин волу бусулба стаг кхераво. Забар йо ша бохуш муьлхха кепара бусулба стаг кхеравар бусулба дино магийна дац, пайхамар иштта забарш ца йина. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يأخذن أحدكم متاع أخيه لاعبا ولا جادا». Шен бусулба вешин хӀума схьа ма оьцийла, цхьаммо схьа а эцна хӀума къайла ма йоккхийла, цуьнца ловзуш а я баккъалла а, иштта хӀума лела ма дойла цхьаммо, боху пайхамар. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь тхоьца забарш ма йо аьлла, асхьабаш аьллачу хенахь аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني لا أقول إلا حقا», бакъдерг бен ца олу ша аьлла. Иштта шен барам болуш хилла пайхамар еш йолу забарий, иштта вай дайша, нохчаша еш йолу забарий шен барам хилла. Цхьа къанбелла бабушка санна сердамаш доьхуш, шен дуйнаш дууш, шен цхьа осал пайда боцуш лелаш мичахь хилла вай дай а, я пайхамар, я цуьнан асхьабаш мичахь хилла? Пранк ю хьуна бохуш, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу осал хӀума мичахь лелийна цара? Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ويل للذي يحدث فيكذب ليضحك به القوم». Ма дакъазалла ю-кх нах белорхьама харцдерг дуьйцуш волчун. «ويل له», ма дакъазалла ю-кх цун, «ويل له», ма дакъазалла ю-кх цун, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа харцдерг дуьйцуш, пуьчбуьчуш, нах белабелчхьана бохуш, хӀуъу дуьйцуш лелаш волчун хьокъехь пайхамар: «Ма дакъазалла ю-кх цун, ма дакъазалла ю-кх цун, ма дакъазалла ю-кх цун», кхузза аьлла, нах бело гӀерташ харцдерг дуьйцуш волчун. ТӀаккха кху тайпа осалнех пайда боцу леларий, пайхамар еш хилла йолу забарий цхьаьна муха тар ю? Забар еш хилла, пайхамара а еш хилла, вай дайша а еш хилла, делахь цу забарий шен барам бу, шен доза ду. Нах белош, нах кхардош, къоман сий дойуш, дуьненна а иштта дӀа а гойтуш еш ца хуьлу забар. Забар ян хаа дезаш ду. Имам Суфьян ибн Ӏуяйнат ма-аллара, цхьана стаго тӀе а веана, забар яр дика хӀума дац шега аьлча, аьлла-кх цо: «بل هو سنة», мелхо забар яр суннат ду хьуна, аьлла цо. «ولكن لمن يحسنه», и ян хууш волчун ду хьуна и суннат, аьлла. «ويضعه في موضعه», и ян езачохь еш волчун ду и суннат, аьлла. И забар ян хууш, и мичахь ян еза хууш, и муха ян еза хууш волчун иштта еш ю забар. пайда боцуш лелаш, осал лелаш, къанбелла бабушка санна сардамаш доьхуш, шен дуйнаш дууш, шен осал мел дерг дуьйцуш, шен осал мел дерг лелош, шен юха кхин эхь ца хеташ, пайхамара а еш хилла забар, вай дайша а еш хилла забар муха эр ду? И-м кхардар ма ду пайхамарах, вай дайшах а. Пранк ю хьуна бохуш, хӀоккхул осал мичахь лелла вай дай, я пайхамар, я цуьнан асхьабаша? Цу тайпа осал забар вай дайша шаьш ярам ца хаьа, и шайца йинарг а тоьхна гора вохуьйтур вара, и ца вохуьйтуш верг стаг а вац. ТӀаккха и пранк ю бохуш, пайда боцуш осал лелар бусулба дино цхьана а кепара магош доцуш долчу белхех ду. Лакхахь вай дагар ма-дарра, и пранк ю бохуш лелочу хӀуманна юкъахь бусулба стеган сий тӀекхийдар ду, керста нахах тарвалар ду, бусулба стаг кхерош меттиг цу юкъахь нисло, пуьчаш биттар ду цу юкъахь, нах бело Ӏалашонца пуьчаш биттар ду. И дерриге а хьарам хӀуманаш ду, бусулба дино магийна доцу хӀуманаш ду. Церан хӀоранний хьокъехь вай лакхахь схьа ма-далдарра, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш долуш хьарам белхаш ду-кх уьш. Иштта бусулба дино пайда боцуш лоруш, осал лоруш, стогал йойуш лоруш хӀума ду-кх иза. Ткъа нохчийн гӀиллакхашца, Ӏадаташца, нохчаллица цхьана а кепара догӀуш хӀума дац и осал, пайда боцуш, боьрша стаг ша лелор я шеца леладойтур а доцуш долу белхашах болх бу-кх иза. ТӀаккха цу тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.